Сывлӑх сунатӑп. Эфирта тӗплӗ калаҫу. Пирӗн студи хӑни Чӑваш Енри туризм аталанӑвӗн ведомствӑсен хушшинчи канашӗн членӗ Валерий Федотов. Валерий Иванович, сывлӑх сунатӑп. Ырӑ кун. Туризм тытӑмӗнче юлашки вӑхӑтра улшӑнусем чылай. Унччен ҫӗршыв тулашӗнче канакансем йышлӑ пулнӑ пулсан, халӗ вӗсем хамӑр региона суйласа илеҫҫӗ. Чӑваш Енри ҫак тытӑм аталанӑвне эсир мӗнлерех хаклатӑр? Я шутлатӑп, питӗ лайӑх вопрос вӑл. Мӗншӗн тесен халь ют ҫӗршыва каймашкӑн долларсен хакӗсем те хӑпарчӗҫ. Хамӑр патра условисем лайӑхрах. Ҫавӑнпа халь пирӗн Чӑваш ҫӗршывӗнче парк Амазони тӑваҫҫӗ. Ял, чӑваш ялӗ те пӗр ясно. Мускавран килсен, ытти регионсенчен, ют ҫӗршывран килсен пирӗн кӑтартмалли пур хамӑрӑн. Музейсем пирӗн лайӑх пирӗн. Музей Чапаева, музей Андрея Николаева. Атӑл ҫинче кулиссам тӑватпӑр. Ҫапах ҫак туристсене илӗртес тесен мӗн тумалла? Пирӗн ҫӗршывра, пирӗн республикӑра мӗн ҫителӗксӗр? Мӗн ҫителӗксӗр? Ну, тумалсем, конечно, нумай. Пирӗн гостиницӑсем питӗ лайӑх пулмалла, звездность пулмалла, вырӑсла каласан те. Виҫҫӗ, тӑваттӑ, пилӗк баллсемпе пулмалла вӗсем. Экскурсоводсем пирӗн нумай пулмалла, пӗлмелле вырӑс чӗлхисем, вырӑсла, акӑлчанла калаҫма пӗлмелле, нумайрах пулмалла вӗсем. Пирӗн автобуссем хитре пулмалла, автобуссене кондиционер пулмалла. Вӗсем пирӗн автобуссем сахалрах тоже лайӑх таса автобуссем. Атӑл ҫинчи круизный теплоходсем те пӗр вӗсем, конечно, пирӗн кивӗрех пурте. Халь вӗсем юлашкисем вӗсене ремонт тунӑ, а так пирӗн вӗсем пурте илнӗ 20-30 ҫул каялла илнисем. Тумалсем ҫӗр нумай. Халь пирӗн тунисем пур, но ҫавах туристсем килеҫҫӗ, пирӗн кӑтартмалсем пур. Валерий Иванович, эсир хӑвӑр та ҫул ҫӳреме юрататӑр. Ытти ҫӗршыв, республика опытне пирӗн ҫӗршыва кӳрсе килме пулать-и, ҫавна ӗҫлеттерсе яма пулать-ши? Эп шутлап, эпир ӑна уже пуҫланӑ. Мӗншӗн тесен турист хӑҫан килет, ӑҫтан питӗ лайӑх кӗтсе илеҫҫӗ. Кӑмӑлпа, сервис теҫҫӗ ӗнтӗ вӑл вырӑсла сӑмах. Вара турист вӑл вӗҫӗмех вӑл укҫаллӑ ҫын килет укҫа. Укҫа пулмасан вӑл ну, пухать ҫуллалӑх хушши отпуск илсессӗн вара килет. Кунта килсен вӑл сувенирсем илет, экскурсисем, этот, тутлӑ апатсем ҫиет, курас килет. И вӗсене вӑл шеллемесех парса хӑварать. И туризм лайӑх ӗҫлесессӗн пирӗн чӑваш ҫӗршыв вӑл, наоборот, пуйса кӑна пырать. Экономика аталанать. Экономика аталанать. Валерий Иванович, кӑҫал республикӑра пурӑнакансене эсир кӑшта канма кайма сӗнетӗр? Эпӗ мӗн каласшӑн та, халь пирӗн камӑн тухса ҫӳреме юратать, кӑҫал пирӗн Шупашкартан рейссем, авиарейс тепӗр ӗнтӗ вӗсем Шупашкар Симферополь, Шупашкар Сочи, унта пулаҫҫӗ. Унта пулаҫҫӗ Хусантан, кунтан инҫе мар, Хусантан пулма пултараҫҫӗ льготные теҫҫӗ дотированные билетсем. Унта вара пирӗн пенсионерсене или ҫамрӑксене 20 ҫул ҫитиччен вӗсене билет йӳнӗрех пулать. Ҫапах та Чӑваш Енрен канма каякансем йышлӑ ют ҫӗршыва. Эпир кризис тетпӗр ҫӗршывра. Ку енӗпе лару-тӑру мӗнле? Мӗн калатӑн? Эп шутлатӑп, ют ҫӗршыва тухса ҫӳрекенсем вӗсем пирӗн 5% ытла мар. Кризис пирки вӗсем кӑштах сахалланчӗҫ. Ну, халь хамӑр ҫӗршывра та Сочинче те халь калап, пирӗн ҫав турецкий Анталия те пӗр ӗнтӗ, унтан япӑх мар. Унта пӗтӗм условисем питӗ хитре, унта пӗтӗм аквапарксем, пӗтӗм лайӑх номерсем, унта кондиционерсем, лайӑх ҫитереҫҫӗ. Ну, экскурсисем пурте пур. Халь пирӗн Сочи хули шутласас ним те особо, ну, япӑх мар. Ытти курортсен Испанинчен, Турцинчен, Кипртан, Грецинчен. Кам ҫулсене питех тухса ҫӳреме юратмасть, самолетпа ӗҫмешкӗн. Харпатри Чӑваш Енче пирӗн лайӑх санаторисем те нумай. Атӑл енче пирӗн мӗнсем канмалли ҫуртсем пур. И кашни ҫын хӑйӗн кӑмӑлӗпе ҫав вӑхӑтра отпуск килсе кайса килме пултарать. Пирӗн пӗлтӗр туристсем нумайрах килчӗҫ Чӑваш ҫӗршывне. Кӑҫал шутлап унтан кая мар. Ну, пирӗн хӑшсем калаҫҫӗ, питӗ ҫӑмӑллӑн, вот, эпир халь туризм развивать туса пуйса каппӑр тесе. Питӗ хӑвӑрт пулмасть ӑна, ӑна нумай ӗҫлемелле, пӗчӗккӗн, потому что туристсем килес пулсан пирӗн ют ҫӗршывран вӗсем пӗрремӗш хут малтан килсе курасшӑн Мускава, ҫӗршыва, северной столица пӗр Санкт-Петербурга, унта тухса ҫӳремешкӗн. Или Байкал та ҫӗмӗк ҫӗре юратаҫҫӗ. Кайран кӑна вӗсем пирӗн пата килеҫҫӗ, мӗнле калас, пирӗн ун пек пысӑк регион мар, ун пек пысӑк музейсем ҫук ҫавӑнти пек. Ну, ҫавах пир шанатпӑр, килеҫҫӗ. Эпир тӑрӑшсассӑн халь пирӗн ҫӗршыв пуҫлӑхӗ хӑйӗн командипе вӑйлӑ тӑрӑшать. Халь вот Шупашкартан Мускава халь самолет авиакомпани Победа тепӗр ӗнтӗ вырӑсла. Ҫав малтан Шупашкартан каҫхине пулсассӑн. Каҫхине самолет вӗҫӗнче те вӑл лайӑхах мар вӗт-ха унта. Ҫине каҫнине тӑваймастӑн, гостиницӑн тӳлемелле. Вӑл шутла билет хакӗ хӑпарнипе пӗрех. Халь пирӗн рейс Шупашкартан пулать ирхине. Шупашкара кайма пулать это Мускава ирне кайнӑ, ӗҫсем тума пулать. Кайла та рейссем нумайланаҫҫӗ. Халь каларӑм ӗнтӗ пирӗн Симферополе, Сочине, халь тата Санкт-Петербурга билетсем ҫав конкуренци теҫҫӗ, приватизаци туса пырать. Туризмӑн мӗнле тӗсӗсем пур? Хӑшӗ вӗсенчен тупӑшлӑрах-ши? Тупӑшлӑхӗ, паллах, ӗнтӗ пирӗн пата килекен туристсем нумайрах тӑрӑшмалла килсессӗн пирӗн патра вӗсем мӗн чул нумайрах пирӗн пата пурӑнаҫҫӗ, мӗн чул экскурсисем нумайрах килеҫҫӗ. Пирӗн пата нумайрах тытса тӑма тӑрӑшмалла, савӑнтармалла. Вара вӗсем ыттисен каласа параҫҫӗ, пирӗн пата килеҫҫӗ. Апла пулсан пирӗн хамӑрӑн чи малтанах тӑрӑшса ӗҫлемелле, инфраструктурӑна аталантармалла. Ҫапла. Туристсене йыхӑрас тесессӗн. Валерий Иванович, тавтапуҫ пирӗн ыйтусене уҫӑмлатса панӑшӑн. Хисеплӗ куракансем, ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.